pa. Huwag ka gaila. Muna ang kapag presidente. Okay, gawas na napoy. Ay, nami hatag sa imo nga 100,000. Okay, so dahil gikan na sa atong national government ha, sa presidente nato, sa DSWD no, o later on sa atong NCAC. Sunod, gusto ba kag dugang tay? Parang mo si Wawa Willie yan eh. Gusto ba? Okay, tawagon nato ang atong provincial government headed by Attorney Henry Waminal, represented by the PSWDO. Okay, good morning sa tanan tay. Happy birthday. So kani siya tay nga 100,000 tay gikan ni sa ato ang halangdon working governor nato si Attorney Henry S. Waminal. Kauban pod sa ato ang BC Gobernadora si Pamueng Gutierrez, and of course ang atong duha ka representative from District 1 and District 2, and of course the Sangguniang Panlalawigan board members tay. Gigahinan gid tay og pundo para sa mga centenarian nga ning-abot og 100 years old. So dako kayo tagpasalamat ni Gov Henry Legacy gid ni Gov. Ay, amo i-turn over tay ang 100,000. Ay, gusto pang another? Okay, so ay, di po magpalupig ang ato ang kaugalingong Asinso Ozamis no, headed by our attorney, Mayor, Attorney Indy Waminal. So gipadala gyud ni Mayor diri ang ato ang Vice Mayor, si Ma'am Bibineri, si Cons Janphil, na si Cons Lorly, na si Cons Cecilco, na si Cons Jan Doctor. Of course, naapod ang ato ang CSWD officer, si Ma'am Rebecca Aminio. Kay naapod sila itunol sa imuha. Okay, so unahan na ito. Sige mo basa na siya. Okay. Tatay Ernesto! Tatay Ernesto! Na Army ihatag ang LGU sa Osami City na ay ihatag sa imo 100,000 pod regalo gikan sa ato ang syudad na gipanguluhan sa atong mayor. Kailan ka sa atong mayor karon tay? Isa atong mayor karon diri sa city. Mayor Indy Waminal, Indy Waminal. Atong mayor. Mayor Indy Waminal. Sige, sa natay regalo. So before sa nato ihatag ang ato ang regalo, gusto sa nako basahon kadyot ang ato ang resolution para kay tatay nga niabot siya og 100 years old. So ang city nag-issue og resolution honoring Ernesto Sanchez Rosal of Barangay Triunfo, Osami City for having lived to his 100th birthday on January 19, 2024 and consequently authorizing the payment to him of 100,000 pesos as cash gift. The local government unit of Osami City stands committed alongside the national government, kauban sa ato ang national government, kauban sa ato ang provincial government to give full rein towards the practical application of the state policy sa giingon nga Senior Citizens Act, considering the high regard to which the LGU holds its senior citizens and much more to its centenarian seniors. So one of the most tangible means through which amo ang commitment mapakita that can be realized is the awarding of cash gift to eligible seniors. That is to those who were able to live the age of 100 years old. So therefore, on joint motion of the Sanggunian members present and assembled in the regular session, by the virtue of the power vested on it by law, the Sanggunian Panglungsod of Osamis resolves as it hereby resolves to honor Ernesto Sanchez Rosal of Barangay Triunfo, Osami City, for having lived to his 100th birthday on January 19, 2024 and consequently authorizing the payment to him of 100,000 pesos as cash gift. Congratulations! Happy birthday, Tatay
Paghatod sa regalo gikan sa city ato ang Vice Mayor na si Ma'am Vice Mayor Bibi Neri. Vice Mayor, Bibi. Atong Vice Mayor Bibi Neri, personal nga naghatod sa ato sa imuha tay og regalo gikan sa city, giubanan sa ato ang city councilors nga si John Fel Duhay Lungsod,